Fatalo fatu le nei tai au. Sua faman malo le tātou li o Yesu Keriso ia viri ia le tua. Ua mawhai foi o na tātou o mai, tātou te tāpo i atu i le tua. E mai le tala le tuspaia o e tāpo i atu i ate ia, e te tau na tāpo i atu i le nganga, ma le wha maoni. Ia i le nganga fia fia o le loto, baba i atu, ia o loto lau fufonga fia fia, ma loto tau sa fia le nei tai au fou. O boli mau leo le nei tai au le anga le leo le tua. Tātou te taritonu le mawhai o na tu la fo ina loto soifua. Mono tātou wola le nei va yaso. Moni a fo ia yaso e. Peo le tala le tu spaia o aso e taunga le muai. Ma o na aso e le taunga le muai. Solo tātou iai le si manga e iai fita ma fa fita auri o le soifuanga. Ai taritonu fa moe moe o le atua o le langi ma le atua o le lalo langi. O ia, na te tai le tātou wholaunga. A tātou iai la mataino le nei tau sanga vi ia le tua whatalofa. Ma o wholofa le paia mawalunga o le tātou e ka le sia i ona tūlanga whalupe. Ai mai se, o le tātou tamā, tātou tina, mātua whale nganga le nei tai au, senior pastor whamanuia. Tātou tina perfecta ia Mama Ruta. Vi ia le tua. Ona le anga le lei fa so soro la ua soifua ma le ola. O tātou ai le fa malolonga ma le fa manuianga le ngata lea. O le fa unga ma le nganga pa ia. E tai ai le tātou ngā luenga whatalo fatu. Pa ia lau whai ngā luenga le tua. Whai au mo lātou whale tua le nei tai au. Whaftai le ngā luloi. Wha malole onu sa. O le tātou ngā luenga le whai ngofie. A tātou wha moe moe le taitainga le nganga pa ia o le tuona. Iai leo le talitonunga e whai ngō fie mea uma. Ono le whatasi mai o le nganga o le tua. Whai ono wala watu le nei tai ao si o tātou tūlai. Mo le amataina o le tātou tāpua. I ngā whai o le te sila mai lunga pele i ola le tātou video. Aua te popole. Wai aso lea saulo wata i lunga o le Facebook. Amen. Aua te popole lo wata. A si o su e lo loto i le tua. O le ala e sauni e te tapo i antu i anteia. O le mea mauti noa ma le mea wha maoni. Ia sili o na leo le wina o tātou loto le nei tai au. Langa whamele tāna le tuspai o tātou loto e tupu ai lea. Tupu mai ai lea mio. O le tātou a mio la. O le oso leo tātou tangata i lumo le tua. E ta pena ina ai le tātou tāpo inga le nei tai au. La tātou te talo, le atua. E sili lava lo walofa. E le mawha atua o ia lo walofa. O lo wanga le lei wha soa soa. Wa mātou mori mawina le nei tai au le matautia ma le wha maoni o la wa fio le atua. Wa mātou ai. I le manuia o tangata. I le manuia o la ue ka le sia o e wa mātou feilo ai. O nai whaletua malanga mai New Zealand o Asia Singa. I nei atunu le atua, mātou te whawhetai a wala ta tala na e saunia. Mātou maua ili nei mawhtanga. Whamanuia le tapo inga lau whana. Whamanuia ia i mātou o mātou mafuta le nei tai au. Mātou whape atu e silia na manuia o mātou loto. Pea mātou tapo i ante oile nganga ma le whamau. Ma manuia na mātou worship team lo mātou atua. Ia vi ia oi ono lo suafa Yesu. Amen. Over to the worship team. Hallelujah. Lame tato le tu lai mai le nei tai au. God is good. Come on, church. God is good. All the time. Amen. Yeah. E moni lava upo tato pastor le nei tai au. Olo su e mai le tua tato loto. Amen. God wants your heart. He seeks your heart. And how is your heart this morning? Amen. Faya oya say oi. You know, how is my heart today? Amen. And if your heart is not aligned to the word of God, ask the Lord, position my heart to where it needs to be, Lord. So
So Lord, we just thank you, Lord. Thank you, Father, for the body of Christ, Lord Jesus. Amatuhusu atu besene tu watu matowolanga ya se oe lo matotua. Hallelujah. Yeah, esiva tato vai. Hallelujah. Pasio tato lima masato oli ile atua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Come on, Ellie. Yes. Hallelujah. Tuatua masuola ngayoseoela masutua. Masuola masosino asua. Hallelujah. Yes, Lord. Ile tua. Elele ya elo sabalinga. Elele ya elo sabalinga. Ona fia. Amen. Ole tua. Amen. Tobatu tuatu. Lo wola na malola. Ile tua. Elele ya elo sabalinga. Owa elele ya elo sabalinga. Ona fia lea. Hallelujah. Ole tua. Toifayatu. Tuatu. Lo wola na malola. Ile tua. Elele ya elo sabalinga. Elele ya elo sabalinga. Ona fia lea. Hallelujah. Wa etalitonu. Wa tusialo wingo. Ilelangi. Amen. Ilelangi. Oh Yesu mama. Mele angasala. Lema fai onangalo. Leaso fia. Oh Montino. Hallelujah again. Tusia lo wingoa. Ilelangi. Yes. Yesu mama. Mele angasala. Oh lema fai onangalo. Leaso fia. Hallelujah. Ina uatino lo wingoa tusia. Hallelujah. Tusia lo wingoa. Ilelangi lunga. Yesu mama. Mele angasala malema fai onangalo. Olea Sofia. Elele. Yes. Let's declare it this morning. Hawa elele letua. Amen. Elele. Hallelujah. Elele atua. Eleo ya itaua. Papeyo Israelua. Sefeatu. Hallelujah. Elele atua. Yowe. Elele atua. Elele atua. Hallelujah. Eleo ya itaua. Papeyo Israelua. Elofa. Amen. Elofa. Telele atua. Elofa. Telele atua. Telele atua. Eleo ya itaua. Papeyo Israelua. Lamele ameso atana. Atamai. Bea fia. Atamai. Yes, Lord. Atamo Yesu. Hallelujah. Lamele lili watu wailo tuangane. Mola uso. Your husband and your wife. Fatalofa mai bea fia. Fatalofa. Yes. Fia. Hallelujah. Yeah, may last Stevena. Hallelujah. Mr. Stevena mo Yesu. Hallelujah. Hey.
fia. Siva, siva, mai pea, fia, fia. Oh, siva, siva, mai. Hallelujah. Fia, fia. Hallelujah. Femesa ulalo, tato ulalo, mai lalo, mai Yesu. Hey, hey, hey. Lalo, lalo, mai pea, fia, fia. Lalo, mai. Lalo, lalo, mai pea, fia, fia. Hallelujah. Lalo, lalo, mai pea, fia, fia. Lalo, mo Yesu. Soy lalo, sasi me lava. Hey. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord, we offer our bodies, our all to you this morning, Father God, as a living sacrifice for your kingdom's glory, Lord. So we thank you, Father. Fafetai, fafetai, matuatua. Matoto e ulu atu I lolo toa le netaiau, ma le loto mawalalo matotama. Fa ofu ina mato I lo ofu la matotua. With humility, with compassion, with kindness, oh God. For you are the Prince of Peace, and you are the King of Kings, you are the Lord of Lords. Father, there is no one else like you. Father, you hold our lives in your hands. We thank you with reverence this morning, Father God. We honor you. Hallelujah, Jesus. O te lata iai, e ai se tu sama oe, o oe lo ufa amoe boe. Lo mama lo leli, o o to formava o mangaloi lo mama lo leli ele setasi o te lata iai le ai se tu sama from of eye, to from of eye. So I'm a yellow alofa. When my wine is out of tongue, oh,
not be content in coming this morning. Yang lue, yang pa ielo loto le nei taia. Faya tu so tale le tu le nei taia. He wants to hear from you this morning. Hallelujah. Oh, let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Lord, we want to encounter you this morning, Lord. More aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Yes, we need you, Lord. Let us we need you, God. More aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory
blessings come down, Father God. Hallelujah, Jesus. You are so good. You are so sweet, oh God. Like honey, like milk. You are so sweet, oh God. We taste and see that the Lord is so good. You are so good. Yes, He love oi. Hallelujah. I see love oi. For you are great. You are great, oh God. Sili lo watua besema sili lo watua ba ayai mate sili lava oe fana wala tua pese asu Sili lo atua Sili lo atua Baaya mata Sili lava oe to the grave. We will sing of your glory, for you are sweet. You are so good, Lord. Yes, taifa yetu esili, esili, esili otata watua. Yes, yes. You are so great, Lord. Yes.
Yes, oh God. Oh, yeah. Let's sing how great, how great, how great is our God. Sing with me, how great is our God. Yes, Lord. Oh, we'll see how great. Yes, Lord. How great is our God. Yes, Healing. Yes, Healing. Yes, Healing. Lord, if it's a all of my soul to best in my yes, waiting for you. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, in the midst of it all, Father God, in the midst of the busyness, oh God, you are great. You are so great. How great you are in our lives, oh Lord. Yes, oh God. We declare it, oh Lord. Mafuta tupelo wanganga ile tua le neitaya. Hallelujah, Lord. Hallelujah.
Sili lava oilo mātou atua. Awa e whamaoni lava la ua fio yo mātou tangata. Mātou te whawhetaia. Mātou te viia. Mātou te alalanga ma mātou whape atu ia whanene ina lau mamadu. Ia whamanuina lau suafa e paia. Awa o oe o le atua e tōtasi. O le atua o le pule ao. O le atua na e whaia le tangata ia fōringa ia te oe. O le alalea mātou te whai ai pēa ma mātou whawhetaia. Mātou te alalanga ma mātou whape atu e sili lava oe. E sili lava oe. Hallelujah. E sili loa tua, pese mai e sili loa tua, ai mate e sili lava oe. Pese ai e Sili loa tua, pese mai e sili loa tua, ai mata e sili lava oe. Hallelujah, Lord. Mātou whawhetaia te oe. Mātou te whawhetaia la ua fio le atua sili. Pati atua mātou lima o le whailonga wa aia leo I mātou. Mātou te ofo ina atu la mātou taulanga ia te oe. Awa oe o le taulanga e tasi ai awhena e tapena ina mo I mātou o lau whanau. Awatu iai sau pati ia te ia. Awatu iai sau alanga ia te ia. Awatu iai sau whawhetai. Ia vi ia oe. Ia whamanuina la ua fio. Hallelujah. We praise. We worship you, Lord. Mātou te whawhetai. Mātou te alalanga ia te oe. Yes. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Esisia tua mātou lima ia te oe. Ma mātou alalanga ia te oe wa e paia oe o le tua le alo soifua. Father, we thank you for your glory. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Lord.
you and we honor you, Lord. Hallelujah. Amen. Tanto walala ilalo faftai. Wala watu tanto wangalului. E mata ngofie ale tua ia. Can you say amen? Elele ale tua. Can you say amen? E mata ngofie ale tua. Can you say amen? Onale malaisi meso. Ona etali lole fafetai vi ia oe. Say it again. Tasi al tangata le sauna mamaruta. Le leite lau falongo le nganga pa ia o le tua. E taua le lei o le tatou falongo. Amen. Langa alenga lau falongo. Longo winga sipa supa la walu. Amen. Ai ale lei le tatou falongo. E te savali fa manuianga ale tua. E te vai atu yo tua e manuia lau fanau. E manuia lau ainga. E manuia le kalesia ale tua ai sea. O lau falongo e matautia le lelei. Amen. E tanto wanga yatu. Ile famna tunga le nei tai au. Le manaya. O le famna tunga. E meletala al tu spaia. Lua afeta usanga taluai. It's already happened. Au le tanto wa mai a sata tasi fe mai tanto te mai se ia fa manatu. We come and celebrate. Olona winga. O se mea e toi fa tupo le tua yo tanto loto. Lo tanto wanganga o le fa fetai i le tua. Thanksgiving to him. Why? Because his offer is only one son. Na ia tapena lo na tali e totasi na ia tapena lo na tali ina ia mangalo ai o e ma o le tangata e ngasala. O le ami o tonu la le atua e ala le wha manatunga le nei tai au. Le ami o tonu lea. Le tātou tali o le toto o le tātou oli. Le tino o le tātou oli o Yesu. Na tāpena e lo tātou oli. Lona toto lea wa mwhai ona ta uami o tonu winai oe. Mahau. E ale lo tātou whatu tu atu ia te ia. O leba na maliu Yesu. O leba na tupu. E lo toi maliu la. A o le mea tātou o le tātou wha manatu pea. Le tau langa e sili o na tāua. Na awina mai le alo e tōtasi. O le tātou wanga atuna le whamanatuna o tātou iloa ai lo tātou whatuatua mo le tātou talitonu i a Yesu. Na ia whaia me sili mo oe mao. Amen. Pai ua e tauli maina le tino ma le toto o le tātou wali o Yesu. Ma fau le leilo finangalo le neitai au le lia. 2 minute se ia vatu ale 2 minute le ia te oe. Se toi whate pāta tau leo lua ia lofa o le tua ia te oe. Leo lua ia lofa o le tua ia te au. Le ale tau nu unga o le mea. E tau nu unga lea ua mawhai o na whaata wina i tātou. E le tino ma le toto le tātou wali. Mai leo le tāla na tūspaia. O au fōina o maua mai le ali i le mea na o tuina atua i ante auto. E la wapo ona whala taina i le ali o Yesu o ia tango i le areto. O ia whaafitai o na tofia i lea o whai atu. Ina tangoia, ina ai o lo utino le nei ua tofi masui o auto. I auto whaira nei mea ma wha manatunga i anta. Tātou ua ai matalia i le nganga o le fia ma le whaafitai i le tua.
O ia whape fo le ipu ina wa umona ai wa whape atu. O le ipu le nei o le whenga ing fau le lo toto. Ia o tau whaia nei mea ma wha manatunga ia antau ia so umatau te whainu ai. Awa o aso umatau te ai ai le nei a reto ma whainu le nei ipu. O te whailoa toi le maliwo le li sa ia fio mai o ia. Tātou whainu iai ma le whaafitai. Hallelujah. E sili lava la wafia. O le atua na e tāpena ina. Lau wha o le tanga e tu tasia i mātou. Lau wha o le tanga lea Yesu. Ua mātou sa o loto ai. Wa mātou manui ai. Ma ua whātu puina ai lo mātou ori i ante oe. Mātou te whaafitai i ante oe. O lau upu, e taita ina ai o mātou tangata ni o mātou mautinoa. O lo soi fua oi i ova o le atua. Le atua tali manao. O le atua wha malolo. Mātou te manatua le nei tae au. Le tamaya Luis. Mātou tutu whātasi le nganga o le whātua ma le taritonu i ante oe. Wana o oe lava o le fua mai sili. Mātou te mamori atu la o auna i ante oe. A wale ai a seisi fua mai e sili. Wana o oe ke riso Yesu. Tala le mana o le whamalolonga. O le poto ma le atamai ali i matamai tai fua mai. E sau ni ai vai la au e tala whengai mo le mātou tamai a Luis. Whamalolo i ante ia. Whamanuia fo i la ua fio le tina ma le whanau. Ai maise i mātou lau e kale siavi i oe. Le ngata ia Luis ai mātou foi o ta māmati nā mātou tua wale ato tōna mātou mālosi le ali i. O lau lava wha mālolonga. E manuia i mātou uma. O no lau lava suafa ke riso Yesu. Amene. Amene. Mai se tātou pati mo le tātou. Au whaftai Tracy, Amy, ma le worship TV. Ia le tua. O le tātou iai leisi vaenga sili ona tāua le tātou tāpo inga le nei tāi au. O le vaenga le o lau taulanga, o lau whainga taulanga. O le foa i mata mau. O lau se fuluai pe a whapea i seisi tū. O loa lofa a watu ato atoa ia Yesu le nei tāi au. Ao, tātou iai le nei masina. Mamoli te whaafitai le pai o le tātou e kālesia. A inga taitasi. Ta mā tina mātutua o nai whanau whengai mga luenga. Ona o loutou wa nganga foai. A wā le tātou ngā luenga i Logan City nei. E whapena fo i se nganga whaafitai. Tātou whai ngā taulanga mō Samoa. Pala watu tātou au whai ngā luenga se iau mai tātou suruai ma le tātou taulanga. A mai leo le ngā luenga luas furu, a alona whai upu e tōtsu ma le lima whai maile whai upu. Ua au whaali atu, ia te au tau mea umalawa. Ia whaapeo no tau ngā lulu e ai. Ia whesoa suani e ua vai e te tau ai. Ma ia au tau manatu i le afio ngā le ali o Yesu na whetalai mai e ia. E sili le manuia o le nate foa i atu. I le manuia o le nate talia. Mana ia upu mulimuli ana sa wai. Pai mai e silio na manuia oi o le tangata e te alofa i le atua ma e foa i le atua. Nai lo le tangata i lima mau i le atua. A wha lau tele, a whai e te musu e te foa i le atua. O lona winga i manuia a wha lo o langa.
Aia e fina ngalo wa e tali tonu le upo o le atua o le foai. Ke loe. E wala awa le atua le I umanga wha o ngā manguia lau whanau. Aisea, langa e te foai mai lo loto. E te foai mai le fatu o lo loto. O le alofa I le atua malana ngā ruenga. So mai se I talo mo le tātou foai e whapaia. Mātou te whaafitai tele lava I la ua fio. Wa e sila fia, le laulau tutu wai o nai tamaita, I e sili o na la le lei o le mātou e ka le sia. Ua lātou tauli maina lau taulanga, tupe wai to tonu o nei tanga. Le atua, na e poloa I e sili o le manuia o I mātou e foai. I le manuia o le tangata e 5 mau. Mātou te talo ia iai lau wha manuianga I lunga ia I lātou, o le pa ia o lau e ka le sia ia inga taitasi ma e o whai ngā luenga re atua, wha manuia lau o fio ia I lātou. Na lātou foa I mai le nganga o le wha whetai I lau foa, wa lai ono mātou wha taunuina. Wa manuia fo ia I lātou e to o tolu o ma whai o na whai ngā luenga le nei tai au, a wale vi inga o lau o fio. O na o lau lava suafa Yesu, Amen e ma amen. Mai se tātou pati mo nai teine ia. Pāwhitai. Ia, bala watu le tātou whailaunga. Tu whatasi o tātou wa amo tātou 5. Pāwhailoi, senior pastor whamanuia. Mo le upu fola le atua le nei tai au. Pāwhitai. Inga le atua le nei tai au, a tai atu le tunga le whaiwhi au. Mo le taina o le tātou sauninga. Mai se fwoi o le tātou au. Whaatalo whātu le tātou au fia. Tupu mai. Whai ona poto mai ma tātou mafuta le nei aso tāpua. Vi ia le atua. Talo whātu fwoi. La tau asi mai, mai se fo ia tina o malanga mai New Zealand. Ia, o le fo te ai atu. Stasi fo ia uso sa matou ngalulue le au telefo mo kiriso, so ngai ata au. Ia fa malu lo ta o le mo atu ia so suafam. Matai. Ia umai fo ia au kilani. Ia fa tai un fa yon tatu mafuta ile nei yaso ia manisi wole mfai ona a mau atu. Ia, whaatalo whalesua fo Yesu. Ia, ole fua ai atu ia le tina ia maungali. Ia, e whai malanga atu I Samoa le fo uto e tātou mafuta. Ia le atua maua loutou soifua, lau le lei e mawhai ai ona tātou tāpuai ma mafuta whatas. Ia, mai se lava na yo tātou ta mama tina mātua. Vi ia le atua mālo loutou whatua tua. Mālo loutou oli le ali. Amene. O le autu o le tātou masina e whapea o le fausia. O le nganga lea. O le tawivi. I te tonu au ngā tupulanga. O le fausia o le nganga lea pe tupu wai whaafitauli ma whaingatā ai ma whai o na tūla. E whaaperitania ina whaapea building resilience in the generations. O le upu leo le resilience. Ia. Peo se whaatu sa tau whaingo fie. Mo le sipulingi. Po le sipulingi fo le sipulingi a omi pe toso. E toi fo ima ia ilona fōlinga na iai. A whai atu au o mea kore se pulingi ai le toi fo ilunga. Ia lona winga la le o mau ai la le anganga le o le resilience po le toi ngā tawivi lea e pa u lalo ai toi tu ilunga. Ta wha ngā e rute la na la unga le whateta ingo le ta longa. Po ile le e iei le mea e tu lalo le ai te tango tui. A tui la ia halu whapea ai toi mawhiti mai toi tu ilunga.
e o le nganga lana le fia maua, e fia fausi ai, i o tātou ainga, o tātou whanau o whanau, whaasolo atu ai lava, e mole lumanai manuia o tātou. E tele tangata o le tuspa ia o whaalia ile nā winga. O iei whaafita auli ma mea whaingatā le o langa, ai toi tū mai lunga. O le, te tali tono o loo fia, tala noa mai, pe whetalai mai le atua ia te tātou lo tātou ola whaatua tua. Lo fausia le ola whaatua tua. E le tātou tusi whaitau o le e peru e sifuruma le lua, whai upu mua lua ma le tolu. O loo whaongaina fo i tonu o fo tatalo, ia tatalo ina le nei mata upu. A ua maua la lau tusi la tātou whaitau, e peru sifuruma le lua, Hebrews chapter 12, verses 1, 2 and 3. Whai upu e tasi, lua ma le tolu. O le a tātou whaitau ai whaatasi, i le tātou ngangana i ia. O le nei, o i tātou foi, o lo ua vangavanga ia le whapotonga o e mata mai, whapea ona to tele, i nā tātou tu e se ia o mea mamafa uma, a toa maleanga sala e whaalave ngō fie ai tātou. Ia tātou tau whetuli ma le ono sai, le ala tanu i o tātou luma. Ma ia wawa ai atu ia Yesu, o le na te taita ina, ma le na te wha atu o toa ina le wha tua. O le na ono sai le sa tauro, na wha tau waa ia te ia le maa, ona oli sa tu i ona luma, wa nofo foi o ia i le tu tau matau, le nofo a lii o le atua. E se whapena ia te ia, o e anga sala, ne i whawai o utou loto, ma outou le lavatia. O le whapotonga, po o e o loo vangavanga i mai, e mata mai, o loo whatitau, ia le tala, le tusitala nga i le, au whatuatua loo tā ua i tonu, o le e peru sfurma tasi, le mata upu o lo ilu matu, o le tusine nei o le e peru o le teleni a onga tā ua e whatitau, i le winga o le taulanga kerisho, o ia o le osi taulanga sili, o le osi taulanga e toatasi, o mawhai ei o na maua le tātou le leinga ma le atua. E o mai lai le whai le mata upu sfurma le tasi, ua lisi mai loa ia tangata o le whatuatua, a Pelu, e Noka, Noa, Peramo, Sara, Isaako, Iakopo, Iosefa, ia mawha solo mai ia i la tau o tangata o le whatuatua. E le whapeta nialo o ta ue mata o le cloud of witness, pe o se puao o tangata e moli mau. Se puao tangata e moli mau. Ia ua a whapena fuina au fia tuai o tātou ta māma tina ua whaimalanga. O tātou leto e mafuta. O e na whatuatua ia ke riso Yesu. O ila taulai o nisi o loo iei i le potopotonga le mata maima whamalosi au mai i tātou. O e o loo soifua pē le neifonga ele. Ia matia mai tātou. Whamalosi. Whamalosi. A uan whawaiwai. Whamalosi. Ta whewhere pe ato wo mai nei le matautia o le matango fia o le mea le matu te iai. Lo whamalosi mai i tātou. Hallelujah. E le whaingo fie lana le savali le whatuatua. O na tātou te le ova ai i mea laiva ai ai la tau o mua atu.
tā ua ele, a o hina o tātou. O le sabalinga lava, ele whapea a ta iloa loa i tausanga, le nei una whapea ele a waka iloa umamea. O le sabalinga o le whatuatua, o le sabalinga e a o pea. E whamasani pea. Ona e tele whaingatā ma mea e whaalawe mai a le ngata fōi o mea. E vea fōi mea fia fia. Ma mea ave ese ai le tātou ai le tua. Oi fōi taimi a manuia loa mea uma. Ia ua ave le tātou ai I mea ia ua manuia. A ua tuo ia le tua. Ai e kuloa, kele kako kupe, ia ua alu alwa ai tupe. Ai e tu fōi ua manuia maita maiti, ia ua alu ale. Le wa ai ta maiti, isi ua vivi ia ia ka maiti. O mea le lei. Tā ua ia a iei o tātou manu mālo. Ma manuia mea tātou te whaia. Ai ua se o ngau umau. Nga umau loa alu iei lo tātou. Le tātou wa ai mea ia. Ua whai mai lele tua whamamulu loa. Awa apea lei lau ta avale maa neia. Fo ilele au songa ua. Ke u whai atu le tua mai lau ta avale ave male a inga lele. A lae te musu. Ta uole. Sa vali le whatu tua. E ta tau a o nā o ar sa vali le whatu tua I taimi uma. O le tapu a inga a tātou o mai. O le o ina o le tātou whatu tua whamalosi tātou. E le ai ama se tasi e whapea ua tele lo na poto I le a onga tuspa ia. Na whapea lea ua o le tangata whatu tua. Tele tangata e poto tuspa ia a lako whakua koskama I mea. Ele alu ale se ele tele se ilo le tangata tuspa ia te le I o lona whatu tua. Lona tali tonu mau tutu I le tua. O le vai aso nei sa whai eile whanatanga whanatausanga ale. E ka le sia patiso Queenslandi le tātou te iai. E wā whati au tole. E wā aiu kakau le wā aia kui whewhi au māsengi ka wā aia. E wā e whainga tā ngā luenga. Ia wā le lava vais. O whaiwhi au pālangi fwoi ia I te tono le papitiso leo whaiwhi au pālangi uma. Ai pie pu'u ale taimi e a omi te lea po se furu whape, se furu lima tausanga ia ua uma fwoi lona taimi e fia I lea mea o le whaiwhi aku. Ma whailoa ia tuisisi tangata whai mai tangata lea o le ale umi na lua ia ile. Atua lua su tausanga. Pai matala te malo, ma kua lua kokoa. Io tātou Samoa. A whai whai ura tangata e alua kua se ilonga ua umalonga soifua. Haftai o tātou au ngata mā. Na whausia maile nā ang malo si anga I to tonu ia te I tātou. Haftai. Lato whatua tuan tali tonu. Au na lor tangata. Au ange koe mok. Hau o tatou whatua tua. Whio pese nei, e tele pese, ke langona e pese, maa ngai e le usu. Aile ni pese o le whatua tua. Ata mai, pea e, fia I le tua. Ata mai, pea e, fia I le tua. Ata mai, pea e, fia I le tua. Se pese o le whatua tua, pese na pe, se pese.
Pi fōlinga mai whai mai, se longa ke fia. O nga e pese lea. A o le whatua tua, e ke pese ai ke le i fia. E ke siva ai ke le i fia. La ke siva i le tua. E malingi alo i maka. A la ke siva ma e aka. E ke le o aka la i kangaka la ke aka i le tua. Amen. E lua tua i ngā ata. Te lona ua whai atu a ngelu ia apera amoma Sara. Le a wha nau le lua le atali. Ata aka sala. Nga aka fo i apera amo. Na ata Sara a whai mai le angeru. Le mea ua ata ai Sara. Kau kara i keki. Ata, ole ata fo ilele e ula, ata masar salo. Yo la fa feanga kupuru ngā mea o ngei ua, se lauka usanga o ngei pui mangafa. Yo le tele ala le taimi o tātou, e saulo le upu a le tua, e mua o ka masalo salo ma o ta ata ma ta whaitio ma ai na ata apera amu ai le o te ngia anget o le ata o le talitonu. Amene. Se i tātou wa aia le Roma e wha tu si o Roma lon ta upu e wha Pai upo e sifurma le ono. Mata me ele tātou e tau. Roma e whawha i upo e suma le ono. O le mea lea, e maua i le whaatua tua, le mea na fola ina. Ina ia maua i le alofa tu noa, ina ia tu maulea i le ainga umalawa, e le tuli i le ua i le tu la fono. Ai o i le ua i le whaatua tua o apera amo. O le tamā o ia o i tātou umalawa. Pei ona tūsia. Wa o tōwhia o e whai ma tamā o nuu e tele. I luma o le atua. O lea na ia whaatua tua iai. Le whaaola ia o e uoti. Ma le na te vala a wina mea ua le ai. Peisea i wa iai. Na ia whaatua tua ma le wha moe moe. A ua le ai se mea e wha moe moe iai. Ina ia avea o ia matamā o nuu e tele. Pei o na whetalai mai. E wha pea lava lau whanau. I le whai upu e sifuru ma le fitu o loo wha pea. O le na te vala au ina mea ua le ai. Peise i wa iai. O le ua wha ingoa e le tua apera amo o ia o le tamao nuu e tele, the father of nations. O wha ingoa e le tua mavala au. A lele iaisa na whanau. Ele mawhai ona a veamese nuu tele pe a whai ele iaisa whanau. Whai mai le tala le e peru e sifuru ma le tas, le mata upu leo le whaatua tua, le whai upu e, le whai upu e iwa. Whai mai na ba ai, e le i o me i tangata ia na whaatua tua. Na umalo lātou soifua e le iwa ai i mea na fola e le atua mo i lātou. Pei la apera amo. Na umalo soifua apera amo, e le iwa ai le folanga lea wa whai a teia, o ia o le tamā o nuu e tele. O le whainga tāna o le, mele o le ola le whaatua tua. E ma whaina e whaatua tua nei, ai le tau nuu ia te oe, mea o e whaatua tua ai.
Amen. E tau nuu I lau whanau, whanau o whanau. A whaila e tau lai ale tātou wa ai I mea o le taimi nei. O le awhainga tāna tātou sa vali le o le whaatuatua. Ai tā ua ai le tātou whaawa o ma whaata I ta. Tātou te tautala, confess, declare, tau tino I le whaatuatua. Mea e ui e tātou te le I wā ai iai. A whaia e tātou le whaata I tai. Te lei lopo a whetu po I tātou whaatuatua. O isi tangata whai atu. Whai sau fōwa. Whai sau fōwa I le atua. Ma ia langa lele lava o kupe. O ina tonu ai a o ele mele o le whaatuatua. O le taimi o le le ai o se mea. Ele o whaatali le atua se I a wheta alalau fōa. Lai tā ua I le atua, a e fōa I le whaatuatua. O na whaatupu le ia I te tonu le winga o lona whina ngalo. Mene. E whaatuatua fo I le taimi e mai ai. Tari tonu ai ma tau tino o le maa losi, ma le wha malo longa e mai le atua. E ui a le wha longo ku le matua I ki ngā inga ma malos. Ia whainga tāfo I o le nā mea. A longo tō lae tu lau fo I o. Tale ma a lea confessa o le atua lo wha malo longa. Le atua lo wha malo longa. Amene. O le atua lo wha malo longa. La fo te lo I ele ai tā lafu. Le lope whawhiwhena tu tong. Al whatuatua tau tala I e fōa I mai e le tua. Le awala e tu tong I ai. Aleluia. He meil tātou tusi whaitau. O loo mata mai le potonga nei. Au tātou tāmu mo e le tātou tu unga. O le tu unga o le whatuatua. Tu unga o le whatuatua. E leo whai mai o le tu unga wa ipo o ia keleanga mea e. Isa po kelengi anga fua ipo o ko anga le loko. O le whatuatua ia te ia. Whatuatua ia so whai so. Whatuatua I le whale. Whatuatua le ngaluenga. Whatuatua I teimi whaingatā. Ia matua ia tia e a le whatuatua e ala fo I lai le mele o le tātou tau tala tu lau. Ona e vave tele na negative le tātou tala noa. Ai mai se a o tātou na ola e se si o manga e le ita. E mai ta ita o tātou tangata. E ita fulfulu lele fo. Whangatāia nā o le tautala whatuatua tangata ai mai taita ngō fie. Waiwa aia tulo I se mea tautala loa I upu whaia ina. Upu le oti. Ai te tau nā o tātou I a tātou whānau. Ia I luan tautala whatuatua. Sa pe whaia tu whale tonu. E whaupunga fo se makuai e ula vale ma koi kiki. E whainga tāna tupu ere tau tala whatuatua tātou whanau. Ama ta talo ma whanau pia whape whaila su enga. Le loa hele o ato o toa le la sau niuninga. Alma tau tala iai. Malo. Whaia ele atua. E whaia ele atua ia. Le mele lek. Pele pasi. E whaia ele atua se mele leile lumana. Amene. Le tāua le tau tala whatuatua I lungo tātou whanau. Ona
e iloa i fo e la tau tala wha tua. Ai a whapea e momoli atu tātou whi au le ita ma le se sasa i o la whaingtafo, i la whatumulia i la tau le fefe. O le fefe pen whai mai tus pa ia, e le mawhaina mauai se alofa. A fefe le tangata o na o mia le o iei le anganga whai ina. Ai a tātou tau tala le whamalosi whatua tua. Po a mea whaingata e mawhai ona li liwina e le atua. O le pese leo tātou pese, it is well with my soul. Mai o le pese na tusi e te māloa na māle le molo na lona si ona to lua ma si ana whānau. Po le sao e ana, po lana whānau. Na tusi e leo le pese lea e le lei, le ufa sa moa e le lei. E le lei le atua. It is well with my soul. O tangata ua whaatumulia o ia i le tali tonu ma le mauti noa i le atua. Ngala whaingata o tali tonu lava ia. E whaia e le atua me whaataunu uina ailo na whinangalo. Ta mole multimedia se itua e lunga le tatou le PowerPoint na. Ia. Whai meia, atonu o te roto o tele o si la fia ia, upu ia tau ia ile wa ai lungo internet, whai mai e ini stangata. Whai mai o, hard times create strong men create good times create weak men, and weak men create hard times. Mai o taimi whaingata, ele lopom, tau manin ia, o taimi whaingata, e whau mai ai ia tangata malos. O tangata malos, e na te whauina ia taimi lelei. A o taimi lelei, ia e maua mai ai tangata au vai vai. O tangata au vai vai, la tau te whaia taimi whaingata. O te whaateta inga la lea. O taimi whaingata, taimi na tupu ai saulo. O le tupu mua i sa raet. Au se tangata e le sa vali le whaatua tua. Sa siri na whewhe ia i tangata. Ma ia whaafia i tangata. A whaia sa vali tātou se tūlanga whapena. Ia. E ele tau nu unga lele lei. O le taimi la na polonga ia Israelu ia Filistia. Taimi whaingata. Au ina na tupunga mai ei ia Davita le tangata malos. O le tangata na whaatua i le atua. O le olanga atoa Davita. Matuata li tonu mau tutu i le atua. O le mea la matangofie, wa velo na whaatuatua ma mea e mauai taimi lelei. Taimi lelei whanau mai ala na whanau. Manuia atoa ia Israel. Taimi na tupu ai Davita. Tupu lo leo lo na talio Solomona. E tupu ai Solomona. Ona o le mea na tutoe lo na tama. Le alaua. Tau tia le tamau a inga ma le tau ta ua. O Solomon. Ia le whala la fwe la o Solomon. Ia o tātou ilo. Le whai mai e. Tōru sa la ua na tō lua. Ai pe ele pauna. A ua vea ma mea. E maua mai e la tangata au vai vai le alo na tali i o reo poama. O reo poama o la. Was spoil i mai le taimi le leo lon tama. O le mea wa tupu ai. Wa whianga iei Israelu ma taimi whaingata. O le taimi o reo poamu na vailua ina ai Israel. I o le whaau ngā tupulanga natural na. Pe a whapea tātou te hoa iai leo langa masan.
Ai se I tātou wa aila le ata leo le au ngā tupulanga whaatua tua. A matatu lai latu. O apera amu. O le tangata whaatua tua. Tali tonu ma whaatua tua ile. O na whau mai eile I lunga o le whaatua tua o apera amu. Le whaatua tua Isaac. O na whau mai le lunga o le whaatua tua o apera amu ma Isaac. Le whaatua tua o Jacob. Whaatua solo atu se ia o atu ia Iosefa ma Israel. O le anganga na o le tātou mata upune nei e fia whai. Ia whau whaatua tua o tātou whanau. I lunga o tātou whaatua tua ia Keriso. Whaau atu I lesi tupulanga, ma lesi tupulanga, ma lesi tupulanga. A o mai whainga tā. O la ua mautu le ola whaatua tua o tātou whanau. Na u tā ua stasi teimi lumatu. Tā ua whainga malanga ale a mātua ma whanau. Ina ia wa ai whanau I le whaatinonga o le whaatua tua. Whaatinonga o le whaatua tua. I teimi o whainga tā. Me no tā ua. Ai teimi whainga tā mo ma ue ma whanau. Mate mai mātala noa ia o le mea lea. E mana o mia ele tātou te talo. Tātou talo whaatas. Ina ia experience pe wa ai ia whanau. Pe a o le taimi e tali mai lea tua. O i ese le whamaoni o lea tua. Amen. Mai isi whapea. O longa kofi o ia o le matua. Ia pe ia o le tangata fo le hero. E so se mea e whai mai ana whanau, e watu le tali. Ia tātou whamasani, whaia tātou whanau I le atua. Le atua. O le atua le tali mō lātou whawhitauri, le atua le tali I teimi whaingatā. Nanga I ele teimi tātou te leto iai. Alai ma whaia lātou na waai I le atua. Ai le tua. Ioe, o le tiute o mātua sau nia o manisi mea ele o mawhaia mātua o na maua uma mea e mana o mia e whānak. A o le whaa koleni inga o le ola whaatua tua o whanau. E tā ua ai le whaa soai o mātua ma whanau I taimi whaingatā. Taimi whaingatā. Ta uatu ia I lātou. Ia, mai se whaikako o melea. Nga o mia rau tau te talo. Talo mai. Hallelujah. Mana il mato talo noanga ma le tupāua li I le pōle aso whareile. Sa whai ele mawhtanga. Ia, ma whaasoa mai nisi o ta mai me o iei la tau fo talo noanga mana ia la tau whanau. O matua te le suinga wa la tau aia. O tupu fo ile fia e la tau ma la tau whanau. Wa ma fai o na fetala noa, o ma fai o na whaasoa. O le mea fo I na tautia, o ma fai fo I nisi o tamā, o na tautino atu me vai e la tau I la tau whanau. Fai na tau atu, mea na se. O matua, o se mea ma tautia le o fai le atua I a tātou, o ma fai e tamā na tau atu, ana mea le na fai. I whanau. Hallelujah. O le revival le mea lea. Langa o kākou ma le tātou wanga le masanina tātou ka uakungi meu kākou whaale tonu e tātou whana. Awa whaia nei mea le whapea o le fia mālosi eses. Whaia nei mea no le whatu atua. Tali tonu e li wina e le atua whanau ma whaamanuia ina I lātou. Amen. Si vaenga tā ua o le tātou whaitaunga I le. Mai le tusi e peru e sfurma le lua. Mai le whai upu e lima. A mata mai le whai upu e wha. O lo wha apea. Whai upu e wha.
e peru suma lua. Wo o nei ona po, wo utou le te e atu e o le whaasaina utou toto, lo utou te e atu i le angasala. Wa ngalo fo ia te utou le apopo inga o lo fetalai mai ia te utou, pe ona tau tala i whanau, lo uatale ie. Aua le whaatau waa i lo manatu le o inga aleli. Aua fo i le whaavaivai pe a o ina oe e ia. Aua o le ua lo fangia leli, wa o iatu o ia te ia. Wa sasa ina foi e ia atali uma, wa talia e ia. Le si vaenga tā ua lea o le aoina o le whatuatua. O whainga tā ma pōpua ngā. O le o langa lea e tā ua i tono le aoina whaaso. Tatoa o ngā ia whainei o le o langa whaaso. O le aoina ia mawhai o na whea ngai ma whainga tā. O le o langa o loo tātou savalia, te le taimi tātou te angai ei ma pōpua ngā. Ai, tā ua tele le malama lama o whanau pe whawhewhea o na handle taimi whaingatā. Ha o ila tō whatuatua. Pe complain, pe ita, pe whapea o pe pelo le tua. Whiu e talo alanga oki ala o kama. E ma tau o na o ina ia malama lama la tō o le sabalinga. O le sabalinga o le whatuatua. E le o le autu le lalolangi le nei. E le o le lalolangi le nei le autu. Ia whamasani la tō e vaai o le langi le autu o le sabalinga. Pei ona, whai mai ale tusitalai, whai upo e lua ma le tolu lena tātou, whai mai ia tau whetuli ma le ono sai le ala tanu o i o tātou luma. Ma ia wawa ai a Yesu, na te taita ina mwha ato toa ina le whatuatua. E tai, o le upu le wha o ngā ma le whapalangi o le pioneer, ma le perfecta, o le pioneer o stangata amata mea, o i keriso o ia ua amata mea, ma ia whapea fo i ona wha atoa ina lo tātou whatuatua. Na mawhai e ia ono sai le sā tauro, whaatau waa ia te ia, le wha mao ia e tangata. Aisea, langa o lana sini po o le autu o lo wa ai ai o ia, e nofo i le tūtau matau o le tamaa. E te tauna o hao tātou a inga ma tātou au ngā tupulanga o lou singi o le langi. E te tū i se taimi luma o le tua ai a vatu e le tua le tau i a te oe o lau savalinga whaatua tua i le lalo langi. Amen. Tā ua tele lea o hina o le vaai wha lea nganga. Ia vaai mea o le langi. Au o le vaai mea o le lalo langi. O loo tātou le lalo langi ma tele mea wha. Ai vaai a i le langi. A tātou vaai atu tu singa ma mea e pisa ai mai lunga o polkiki a tātou i Samoa. O le sang whaitau ai mea ngā. E a ki renga vaai i ai. Ma nofo i nā ai le whatuatua, wa ai le langi. Whina ngalo le tua. Tare tono lo whina ngalo le tua, awale tele lau taimi alu i mea ngā. Langa e negative ai lau wa ai. Ai le tua. Whamasani wa ai le whina ngalo le tua. O meo polkiki. E tā ua ala tātou i loa, ai wanga i alu e kele kako kaimi. Anga le ai ma sesi e sa. Ko sa fai ngā māloa, e lewe ato atoa. Lai to tofi mea le atua fai ngā māloa malona taimi. Ai wanga i avea ma mea e kako ke halu ai o kako kaimi. Paua nea te talo mo lātou. Talo mo tai o tātou mālo. O lātou uma ua iei te tono o whai ngā whirwhilinga. Hallelujah. Langai reward oe i lau wa ai le whatutua. E le reward oe le atua le walu lau kaimi mea i o le lala.
E te tū luma o le atua I se atu. Lala ke mea whaonga e lau kaimi. I se nga whaonga lau kaimi. E whaonga lau taimi nā mea te le whaonga e a o ai lau sa vali whaatuatua. A o ai lau sa vali whaatuatua. Hallelujah. Ke le hale mea o loo whetalai e le atua I a tātou le. Tau tala whaatuatua, manatu whaatuatua, ai mea o le langi. O mea leo o le whaunga whaperfetanga. E le mawhaina maua e tangata le whaunga whaperfetanga pe a whaia whaamasani hia I mea o le lalolangi. Langa o mea whaperfetanga o mea o le whaaleanganga. E tā ua ai le whaamasani o le mawhauwhau ma le loto o tangata I mea whaaleanganga. Wa ai whaaleanganga. Pisa pe ai a kua salalau. Haku o malepe. A o oe le tangata whaatuatua e te tautala I mea e le o iai. E whaapeona o mai. You call things that are not as though they were. Hawa ai atu o malepe mai le a inga. I le suafo Yesu o te tauatu. E toi whaamau popo e le atua. Tautala whaatuatua. Hawa ai atu o whaale tono o tua maiki. Le suafo Yesu o te tautino. E toi a maia e le atua le whanau. Ia ua makikiva. Whai mai le pese. Let the weak say I am strong. Mai le mua moko le nito. Pea au vai vai ona. When I am weak, I am strong. E leo se upo e whai le maalosi o le tangata. O le upo e whai mai le whaatua o taimi o te vai vai ai. E wha ato toa i le maalosi o le atua I to tonu I atea. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. O kaimi o te mativa ai. Whai mai wa umana wha mativa ina ke riso. Ina ia whaata mau a inga ina hau le tangata. Tau tala le ale. Nga ngana o le whaatuatua. Let the blind say I can see. Tangata le tau waso. Whai mai, whainga ua ai. Ke lei o le whaatuatua tangata tau waso. Fo ile tau waso I le tino. Awa, laila tele I lopo fele mea leo iai. Matu atu alo la tau tantununga. O mea le leie, ta inai la ato. Ile whaale anganga. O le tangata sa pongisa. Ua pupula o na mata whaale anganga. Hallelujah. Ia le ainga o le atua le neitaia. E le taitaia uma le wheau o le atua mo tātou whaatupuina o le tātou whaatuatua. A malosi le tātou whaatuatua. E malosi le whaatuatua o tātou whanau. E a o fo I tātou whanau a tātou whanau. I le ola whaatuatua I a Yesu Keristo. Po a me tupu le lalo langi. E tu mau ma mau tu. Lo latou taritonunga. Ia Keristo Yesu. O lena ma liu mo I latou. Na te tauia fo I lo latou ti ngā ina. Ma lo latou pupua ngā tia I le whonga ele. Ona o lo latou taritonu ia Yesu Keristo. Le a tātou tūla I mai le nei tae au. Hallelujah. Ia, ta mamati nā matua a le mwhaina langona ti ngā o le malosi tau au. Ia, lala mai pei lalo. Hallelujah. Ala fai mo muale. Fai mo muala tau tinonga o le whaatuatua ia te oe po le ase me o watu le tua I lou fina ngalo a o whetalai mai fo I le li mo I tātou le ase vaenga po le soifua maloloina po le ainga po whanau po o le tamau ainga se meo lo whetalai e le tua e te saunoa ma e tau tino whaatuatua e whaia e le atua. Hallelujah. Mole mole. Kai tātou sual
person now, let the weak say, I am strong. Matuatua. O oena e whetalai o na iai lea. Ele I whaia le neila lo langi. Ini mea na mea ua iai. Na whetalai la ua fio o na iai lea. Ua iai le whonga ele, ua iai la au. Iai le sami. Iai manu, whelelei, manu titaa. Pea uma na whaia e lau whetalainga o le whatuatua. Ia ea oa o mai ta maa. Ia ma whaia I mātou o na tau tala whapena. O na o lou nā tura le nā lo e whinangalo I to tonu o le tangata ua whatuatua ia Yesu Kiristo. O le nā tura o le whatuatua. O le tau tala whatuatua. E lau supesele. Ele au. Ai whai alau o e tau tinonga your confession on yourself. Lunga ia te hoe. Tau tino. Tau tino le whatuatua le mea o lo whaiatu. Le tua ia te hoe. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. It's what the Lord has done to me. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. It's what the Lord has done to me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. It's what the Lord has done to me. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. It's what the Lord has done to me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Na whai lau tau tinonga e o whatuatua I lunga o lau whanau. Whanau o whanau. Lau tau tinonga
o le whatuatua. Tusa po a whale tonu o iei lau whanau. Tau tino e manuia lau whanau. E manuia lau whanau. Suafa o Yesu. O te whamanuia ia i lato. Whanau ma whanau. Manuia i lato. Manuia i le aonga. Manuia i le tamau ainga. E manuia i so se mea. O te whamanuia ia te i lato. Ka mangalo mai foi ni upu a tau tala ai upu e whati ngā. Mangalo mai te maa. O whati ngā ia i lato e vema mea e ita i o lato loto. Mama mai le toto Yesu Kiriso. E au te tau tala whamanuianga i lunga o lau whanau ma lato whanau ma au ngā tupulanga uma. O au o le tangata whatua tua ia Yesu Kiriso. Tali tonu, e ui por kalame le fili tau ma whai whaleanga i au whanau. Le aso le nei, o te tau tino le whaolatanga Kiriso i lunga o lau whanau. Whaoa o peo na o tau tala le whamanuianga i lunga ia e te ila tau i le whatua tua. Nusa po a lato a mio. Nusa po a mea lato te o iai. O te tau tala i le whatua tua. A wā o oe le tua o le vala awina mea e le ai. E pei ua iai. My God calls things that are not as though they were. Lo tua na te wala awina mea ele o iai. A whai ele o iai la tau le alofa. Whai ele o iai te i la tau le whaaloalo. A whai ele o mai le lotu. O te wala au le tua. E te whaatupuina ia te i la tau le nau e sa ili ia te oe. Hallelujah. Tau tino. Le manuia i lunga i ate i lātou, le manuia o Kiriso. E le ma i maulo taimi o te tō anga i le lotu, ma avea o fōai, ma au nātu i le tua ai le manuia lau whānau. O te talitonu mau tutu i ate o Yesu Kiriso. E te tali lau tau tala whātua ma lau wala. E te whaia wā venga i te tonu o lau whānau. Ma au ngā tupulanga E o mai atea. Hallelujah. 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 Wala au mea manuia o le tua. E o mai. Wala au ma le talitonu ma le whatua tua. Wala au atu ia te ia. Na tua mau tutu lo tali tonu ia Kiriso. E ui e lei wa aia mea. Te le whaatali se wa ai. A e te tautala e le whaatua tua tulo. Hallelujah. Hallelujah. Whamasani labana langa ole. O le fina ngalo le tua ia. Whao ngā le whafonga o le tangata e tautala ai. E ini se whapea ia nao na mawhauwhau. Leina mai le whafonga e le tua e tā ua le tautala. Pei au na whaia le tua e whau o le lalo langi. Sa le aise ele le aini mea. Ai na wheta lai o ia. O lona whafonga. Na wheta lai e whapea nā fo i lalo whina ngalo le tua mo tātou. Awane i tātou nao na mawhauwhau. Ia tautala. O le awala. Ngai whaalongo e fo i le fili. Ia o na whewhe ai lea. Hallelujah. Mātou tau tino le tua. Mātou te nau i whaua o ina i mātou le whātua tua. Ai maise ale tau tala whātua tua. Nā lea e mata mai la tau o e ua mua atu ma la tau malosi mai. Ia mātou tau tala le whātua tua. Ia mātou tau tino mea le leilunga o mātou whanau ma o mātou aina.
O le ale malepe o mātou ainga. Le atua mātou te tau tino te whamau popo. Mātou te tau tino e te amaia le leinga. E te amaia le whialo whani ma le whamalo longa. Lea le mamao le mea wo o iei mātou whanau. Mātou te tau tino e le anau nei le whalesa. Mātou te wheoai ma tau tino e te au maia mātou whanau ia ke riso Yesu. Mātou tau tino fo le manuia i le tamau a inga. E le mwhaiona mātou whātuatua ia ke riso ai mātou wola su e mea mamativa. Mātou te tau tino le tamau a inga o ke riso i lunga ia te i mātou mau mātou ai. Lunga o mātou whanau mau ngā tupulanga. Pele pāpasi e tātou whanau le meo i le taim nei, tātou tau tino e manuia lātou wā onga. A vei lātou ta maiti ata mamai ma popoto. Tau wā onga. Tātou te tau tino e manuia lātou ngaluenga. Vaia le atua vāvenga e manuia lātou ngaluenga. Si i lunga o lātou tūlanga i te tonu o ngaluenga. E amana ia i lātou te tonu o ngaluenga. Ona o le feiva o le atua i lunga i ate i lātou. Tātou tau tino. Tau tala i le whātua tua. Hallelujah. Mātou tau tino fo i lau wha malo longa i lunga o mātou tino. Mana o le suafa o Yesu Kiriso. Hallelujah. Ia vi ia oe le tua. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Vi ia oe. Vi inga e fo iatu ia te oe lo matu wali. Ia maisi tātou pati mo Yesu. O le ua tātou tali tonu. Ma whātua tua iai. Whamanu ia tele le tua le nei taia. Wafu. Amen. Aleluia, te mesi tātou pati mo le tātou whailaunga nei tai au. Mātango fiele, pa malosi. Ia, me iolo leo whatau vae, mamoli atu ali whaafitai tene lau sunga le tātou ta mawhale nganga. Folo nei tai au, ma nei aso. Ia, e tāpasaina e whoilo mātou wola ngā lului. Ai mai se na ia tupu pele o langa o fatu tua ia I mātou. Mai se lava ia mata atu ia I mātou o tamale o langa o fatu tua. Tau tala I upo e ola ai le tangata. Amene. O le whaftai le nei tai au. Ia alofa ngia le atua. Fatu mawina lana whaunga e lausunga le tama. Au wale upo le fola. O nai whasi silanga taua ia mo le tātou. Nei vai aso le aunga sale o toi amatalia nei. Malulua tu la fia mai ataru papa pe afa pele fo mai na la wa nga sa ia fa manga mai wa fusi welo le wa mata tata wa nga sa tamboa fa mole e sangi lo walo le taimi a matai atu uafo io na to e sule to e sangi le pe mai lo walo I fa mole lo na lua o le vaiaso nei o le talo male na pongi ma lo sia to tatu e kale sia fa ile tatu fa longoni Tātou tamu whaia o al whātua tua. Ruwingala, a whapetele māsani le anga pongi maritaro. Tātou tau whaiwha māsani iai, amene. A wai manu wi ai oi, a maise ale o langa toi fua lau le lei o le tangata. O inai a mai ai e le tua le wha mālolonga, ma le mālosi ai tātou. O lau ta talo, o lau o na pongi. E wha fonga o le tua le langi. I mea uma wha pena lona tolu. O le aonga wha so o le discipleship term 2
o le ua tatalo ma le tatala le stalaina a mata le sa luas fulu a perila a so mafua a cross personality ma le Victoria ma le Victory o le lona fa o le Village Connect o kalame mo fanau a mata le vai sufou tau fanau lo winga tau sanga mongua o le limba tau sanga nga mo le po kalame le o le solulu le iva a fo le iva ile se fulu tasi le taiao o pepe se fulu lua masina o le asotofi a mata le a fo le iva ile se fulu tasi le taiao ia ona lava tau te masani o to wa yo tina le ile va nga le wailo o le si folanga o le la langa a ia o kakolanga fala o le la langa o sa vanoa mo tina e tala no ai ma fa soa e fai le asfraile valu o me a mata il se fulu le taiao ile se fulu ma le lua pm ai aso sa i lo le sao tina mana tua mai folanga le before na sa Mother's Day ile weekly na e fai ele to maftanga le o le la langa no winga to te mai e fa soa ile le leo le tu ele ni me fa la langi le tato fa lo ndei la uma tu via me ale la langi o le banka ko pasi me ale la langi ai ka ko wo le langi o la e ka penga mai le ko le langi fa ba bo ka ko amene ele fa pela se langa nga fala e fa ye tala le ai o le la langa o me atau le tua amene viele le la fa esa ko pa so tailo fisa bonisi fam telanga soifua mai Manuela sa God bless you all. Manuela tanto vayaso Manuela lo wanga yatu ono Yesu amen.